50 centímetros. Aquí sacamos una pieza, el instructivo y otras piezas. ¿No hay nada? No. Les voy a mostrar el instructivo para que lo hagan. Ahora el otro lado. Ok, amigos, creo que ya enviaron el instructivo. Esta es una bolsa. Aquí están las piezas de la cara. Esta, mira, está en esta bolsa. Esta es otra bolsa. Tienen dos bolsas de piezas. Ya que lo arme, les voy a subir un video cómo me quedó, ¿ok? Sígueme en mi cuenta como El Mundo de Dylan en Facebook, TikTok y YouTube. Adiós, soy Dylan y los quiero mucho. Adiós.